Iimanyano zabasebenzi zihlabe ikhwelo kubalawuli be-SABC kuba bazirhoxise incwadi abazithumele kubasebenzi kule veki iphelileyo nezibazisa ngokuphelelwa kwabo imisebenzi. Okwangoku i-SABC ilongezile ixesha kule nkqubo yokudenda abasebenzi kweliziko ngelokubamba ezinye iingxoxo nababandakanyekayo kulo mba. Imanyano yabasebenzi CWE iza kuphendula kulo mba ngolwesihlanu. We are saying that we are willing to resolve issues. We want to turn things around at SABC, but not at the expense of workers. That shall not happen. Workers were not involved when they were signing tenders. Workers were not involved when they were exercising the wasteful expenditures of money at SABC. While our leaders and the management and the board and all stakeholders are discussing, we must be here. Nothing about us without us. And therefore we are saying it's not about our personal positions. It is about an unfair and unjust process. We are saying no retrenchments as the African Transformation Movement. We are saying no worker must go home hungry. No family of the SABC must suffer as a consequence of the mismanagement of the executives of the SABC. We are saying no to that as the ATM. eThekwini kwiphondo loKwaZulu-Natal abasebenzi basamile lokuba ipheliswe lenkqubo yokudenda abasebenzi eSABC ngaphakathi kwesakhiwo khange ibekho inkqubo ndaba kuKhozi FM ngenxa yolugwayimbo lwabasebenzi. eBloemfontein kwiphondo laseFreystata iCOSATU ne-EFF zizaxhasa abasebenzi. Abanye abasebenzi apha sele bezifumene incwadi zabo ezibazisa ngokuphelelwa kumsebenzi. We don't want to see any worker being retrenched, because if you retrench the workers, you actually throw them deep into poverty. And we want this issue to be put to bed immediately. We request the management to come with a mechanism that will protect every worker in this institution and make sure they also protect the rights of the institution. Kusenjalo iBhema uza kuqhubela phambili nephulo layo kwinkundla yezabasebenzi ngolwesihlanu ngelifuna kuba le nkundla ingenelele iphelise le nkqubo yokudenda abasebenzi kweliziko losasazo.